Yuh nuh have nothing inna yuh yard weh mi can eat. But a wah do? Mi nah come back yah. How di nuh have food fi mi mek a young boy? Well, so I cyaan tell how if yuh a yuh hungry. Why yuh hungry? I never tell yuh no answer. Mm-hmm, mm-hmm. 'Cause di wind a go go down a yuh belly. 'Cause mi, as mi nyam likkle bit, mi mek mi easy fi hungry. Di howdy full mi belly. Dat a fi yuh belly, howdy cyaan full fi mi belly. Go, a seh yuh cyaan eat, man. Want something fi carry. A seh yuh cyaan eat. Mi soon work it out. Mi soon work it out. Mi cyaan walk go nowhere. Mi cyaan walk. Mi know seh yuh cyaan walk. Mi know. Mash up. Yuh know old woman, man. Mi mash up. Di only part a mi nuh mash up a di mouth. Mi know, because mi know seh di mouth grow more strong, because mi ever listen yuh. Di mouth. Mi ever watch yuh. Di mouth now what? Di mouth done mash up. But di foot. When mi watch yuh, mi haffi laugh and seh, "Watch Gwenny." Cyaan go nowhere. Mi know seh yuh go. Yuh cyaan, yuh deh all bout. A wah tell yuh seh? Eh? Yuh deh all bout. 'Cause yuh cyaan go no. But yuh deh all bout. All bout yuh deh. Yeah. Yuh, di photo. Di foot? Di photo. Okay. Mi seh di photo. In deh so. In deh so. All bout. Round di world. Di photo. Yes. Who fa photo? Fi yuh. Fi mi. Yuh ready, Blazing? Mi seh yuh photo deh over di world. Mek it go along. I hear yuh voice. Then yuh have to come out. A nuh joke mi deh mek, yuh know. I want grandpickney, oh God. How much grandpickney? Four. Four grandpickney. Mm-hmm. Four? Yes. About gyal and bwoy. Yes, mi have one gyal and three bwoy. One Blazing. One girl and three bwoy. I really don't, man. I want one girl and three bwoy. Mm-hmm. No, di gyal nuh gi mi no pickney. It's only di bwoy. Only two bwoy. And mi have one next girl weh yuh nuh know, di one bwoy one. Yuh nuh know dat one? Yuh know di last one. Hard, man, yo. Man a work hard, man, yo. Man a work hard. When last yuh dream Naomi? Naomi nah dream mi. Yuh nah dream unu? No, mi nah no friend. When yuh dead, yuh dead. Mi nuh want yuh son a mi. Blazing. Yuh want Malta now? Yuh well alright, man. Alright. I ain't look at time. Mi know. Mi see, mi see, mi watch. Mi watch. Then yuh know seh yuh nuh come here, yuh nuh catch up, yuh know. Mi know. Yuh know, see dat dog seh mi damn foolishness. Yuh know seh I come and come, yuh know seh get some come give mi. Mi nuh want hear nothing from yuh. Nuh want hear nothing. Mi nuh want hear nothing from yuh. Nothing mi nuh want hear. If mi nuh get nothing, but weh yuh come from? Mi know. Mi never come fi come so far. Mi never come fi come so far. When mi come and mi seh mi a come look fi yuh, 'cause yuh nuh must see mi again. Of course. Di greatest thing, mi gi yuh a hug. Yuh want a hug? Come here, hug. Hey! That's di greatest. Di love weh yuh have fi mi long time. And unu grow mi. Nuh true dat mi still remember unu, mi nuh remember di rest a people dem a die, mi remember unu same way. That's how it go. Mi and dem a hot mi cool. Man, mi and dem, man, dem a kill mi, man. Then we got a fi your house is a me. And then we can look in it. Mi a go tell her. Fi your house is, what side a live? Hmm? What side a live? Down so. Okay, okay. A just fi him be. Oh, a fi him house is? Mm-hmm. Take him out there. Mi know seh a fi your house. I don't know always come. Mi know, man. Mi know him doing a fine job. Hmm? Yeah, doing a fine job. Dat dem nuh di sight a people dem. Sight a people. Yuh see sight a inna di Mi watch sight a old man, boy, him a dance more time. Yes, so like mi watch him. Hmm. All di gospel night, mi watch him. Mm-hmm. Mm. But a young guy. Mm. Like he could be mi son. Mm-hmm. Mm. So, yuh know, mi glad to hear di man and God bless yuh and continue doing it. Mm. God will shine him glory upon yuh. Mm. So Coolie, I mi nah stay now. Yuh know seh mi a go back so, mi a walk di place. A long time mi nuh come a live a Quarter Hole, yuh know. Mm-hmm. Mi a go so and go back up, so and go back out. Yeah, Coolie. Yeah, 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 man. Go on, eh? Mi a go back out. Mi a go so. Dem a go out, yeah. Mi a walk go down so And then mi go back. Yeah, and then mi go back. Bertha mash up, yuh know, yeah, yeah. Wah happen to him? Wah happen to her? Yes, a Bertha mash up. No? How weh di backside yuh? Bertha cyaan walk about. Bertha fi lock up inna house. Alright, when mi leave here, mi a go look fi her. Bertha mash up, man. Mi a go look fi her. Bertha mash up. A long time mi nuh see Bertha. Mi cyaan go look fi Bertha. Bertha. Alright, when mi go dat side, eh? Lock up inna house. And mi a go go dat side and go look fi her. Yeah, walk yah so, yeah, go dat side. Yeah, yeah, yeah. Tek one stone, kill all di bird dem. If yuh haffi, when yuh haffi go, yuh look if yuh see anybody. Because yuh seh mi seh lock him up inna house. Yeah, yeah, yeah. A unu mek mi know, no, mi nuh know young people dem a dance. A unu mi grow wid. Mi nuh know who did deh wid yuh. Okay, okay, okay. So mi a go dat side deh. Love unu. See unu again, yuh hear? Yeah, man, yeah, man. Again, alright. Hello. Alright, that's all yuh can come give mi, shake hand. Alright, one next time mi a come. Alright, mi love. Alright, mi good. Alright, mi good. Tell Whisper, yuh hear? Alright. Whisper. Yuh fi give thanks. Yuh fi give thanks wid di old. Oh. Yuh. Yuh give thanks wid di old. Yuh give thanks? Mm-hmm. Wid di old. Yuh good? Mm-hmm. Yeah. Nuh seh howdy. Huh? Nuh seh howdy. And him seh howdy. No, I mean, no, no, mi daughter. Angela. No, Angela. Mm-hmm. That's his sister. That's him sister. Then what more yuh want? Yuh nuh know sign. Then we ask yuh. Yuh seh fi give thanks fi di howdy. Eh? Howdy full belly. Howdy nah full fi mi, mek a young girl. Well, so I cyaan tell howdy fi a young girl. Why yuh hungry? I never tell yuh no answer. Mm-hmm, mm-hmm. 'Cause di wind a go go down a yuh belly. 'Cause mi, as mi nyam likkle bit, mi a mek mi easy fi hungry. Di howdy full mi belly. A talk fi yuh belly, howdy cyaan full fi mi belly. So, a so yuh can eat, man? Want something fi carry. A so yuh can eat? And I don't see. No, yuh seh yuh have to eat everything. Yuh have too much to eat. Yuh cyaan manage too much eating. Come go, friend. Oh, God. Yuh call us howdy cyaan full belly. Mm-hmm. Belly full, yeah, look. And then he said, "Very love Your belly full. Your belly full. Yes, sir. Oh, this full mi belly. Oh, they full fi yuh, oh, they cyaan full fi mi belly. 'Cause when yuh hungry, and yuh a tell her that. And a wind a tek up, yuh a tell. Sure. Yuh love too much money. Yuh love too much money. Huh? Take it. Yuh love too much people fi hand yuh. Yeah, mi never seh this. Never seh, that's how the food a stop is that. What? You know, you go. Food. Go in your belly. So gas, gas. When dem tell yuh how to gas go down inna yuh belly? Mm-hmm. I'm hungry. Food a di staff of life. Then why yuh come down yah for? Mi have food fi gi yuh? Then I nothing left fi eat. Then yuh nuh know, seh if yuh put down, sit down, seh if somebody come, yuh gi dem something. What mi fi put down? Then mi cyaan walk, mi cyaan walk fi put down something. Then why, what? Mi cyaan walk fi go look what mi want. So, mi nah go pee pee when I nuh see. A wah yuh come look pon di house? What? Yuh come look pon di house. What? Go pon what? Yuh come look pon di house. A di house mi want it. So I never touch it now. Yuh cyaan go out and a nothing inna house fi eat. Empty house. Then since a work, dem deh work pon di house. Fi have something in deh. So. Then di work, di work, somebody a work pon di house. A sitn fi nyam. Mi nuh know. Dem busy. Cement and sitn fi have can eat. Mi nuh know if dem have something fi eat. Mi nuh want hear dat kind. Then a nuh fi mi house dem deh work pon. Mi a give dem something fi eat. Why yuh tell mi dat I find out somebody and live in a den I don't see? Mi walk wid mi belly. A nuh everything yuh fi eat. Everything like what? Mi nuh know. But yuh seh yuh want something fi eat, a nuh everything. Every day mi yard, mi have something fi eat. Eh? Every day mi yard, mi have something fi eat. Give mi something fi eat, come give mi, 'cause mi nuh have nothing inna mi house. Mi seh, mi day mi yard, mi have something fi eat. Yeah, yes, but when yuh go up, yuh give mi something, come give mi. What mi fi give Merle can come give yuh? Mi nuh know. Then mi go give Merle something can come give yuh. A fi do what? Yuh nuh have nothing inna yuh yard weh mi can eat. But a what? Mi nah come back yah.